and then we have finished our last unit, that is Excel, basics of Excel जिसको हम बोलते हैं. Okay, now we are moving towards MySQL and databases basically. तो सबसे पहले introduction of database is very very important for all of you, कि आप सबको पता होना चाहिए कि डेटा क्या है, डेटाबेस जैसी टर्म्स क्या है, इन सब के मतलब क्या है. Okay, so now today, since आई वॉन्ट टू इंटरेक्ट फर्स्ट. ओके, पहले मैं इंटरेक्ट करके पूछना चाहती हूँ ताकि आपके कंसेप्ट क्लियर होंगे, देन वी कैन जंप टू माई एसक्यूएल. माई एसक्यूएल यूज कैसे करते हैं और कैसे यूज किया जाता है, व्हाट ऑल कमांड्स, हाउ टू राइट योर स्टेटमेंट्स एंड एवरीथिंग, देन वील मूव टूवर्ड्स दैट. ओके, तो सबसे पहले चीज दैट आई वॉन्ट टू आस्क एवरीबडी इज, डू यू फील डेटा एंड इंफॉर्मेशन, आर दीज टू टर्म्स सेम और दे आर डिफरेंट? Quickly you can respond, you can unmute yourself, or you can write it in the chat box, whatever you feel comfortable. Please do that. Okay, and let me know, what do you all feel? Data and info hai ya different hai? What are these two terms? Oh, ऐसा क्वेश्चन पूछा है मैंने, सेम है डिफरेंट है, कोई बीच का रास्ता नहीं, मालूम नहीं, ये नहीं, एक बहुत कॉमन टर्म है जो हम यूज करते हैं यूजुअली. क्या लगता है, इज इट सेम, इज इट डिफरेंट, what is this term all about? देखो, अगर आप लोग रिस्पॉन्ड नहीं करोगे, आई हैव टू कैंसिल द क्लास एंड यू कैन डू योर सिलेबस ऑन योर ओन. अगर आप लोग को रिस्पॉन्ड नहीं करना है एंड यू गाइस आर रियली नॉट गोइंग टू इंटरेक्ट, देन आई एम गोइंग टू कैंसिल योर क्लासेस, बिकॉज आई हैव टोल्ड सर टू गिव मी सम एक्स्ट्रा लेक्चर्स एंड आई विल कैंसिल दीज लेक्चर्स. आप खुद से बुक से पढ़ लो, दैट इज बेटर व्हाट आई फील. शाबाश, कम से कम 4 बार रिपीट किया मैंने दिवांग ऑलरेडी. What is the difference? Is there any difference or are these two terms same? Data and information, जब हम ये word सुनते हैं तो क्या ये दोनों terms same है या different है? Okay. Okay, Vishali says almost same, Devang says different, Amin says different, Ravi says different. Okay. Come on, what about rest of the students? कम से कम 22 बच्चे, 22 students I have. Should I take your names and then you will be starting writing today? Suchit, Afzal, Dimple. Okay, Amlu has written, very nice, perfect Amlu, very good. Very good, Devang, perfect. What about rest? Come on. So my answer to this question is, I'm sharing my whiteboard so that you can understand it in a better way, okay? All are able to see my whiteboard? Okay. What is this? Is it a data? अगर मैं आपको पेपर में क्वेश्चन देती हूँ कि ये है, क्लासीफाई दिस इनटू डेटा और इंफॉर्मेशन. Okay, so what is this exactly? Vishali, you can't change. Okay, so what is this? How will you classify? आपके white board पे है numerical value लिखी है 10,000. What is it? Is it data or is it information? Okay, only Amin has answered till yet. Okay. Okay, Devang, Jyoti, come on. 20 students are there. हाथ चलाओ सुबह सुबह, come jaldi. Type it fast.
Type it fast. Come on. Yes, Amlu has written answer. Perfect. It is basically a data. Why it is called data is, now I change this sentence. Okay, इसको मैंने data क्यों बोला? So data basically is a raw fact or a figure. जब भी कोई चीज हमारे पास rawness में होती है, मतलब it is not providing us any knowledge or any kind of, I can't make it. This 10,000 could be anything, right? It's just a value for me. It could be sales, it could be profit, it could be someone's monthly salary, it could be anything, right? So यहाँ पर हम क्या करेंगे? So just such kind of facts and figures, raw facts and figures are called as data. Okay, similarly we have, अगर इसी sentence को मैं change कर देती हूँ and I write like, hello everybody, is it data or information? What do you all feel? जो सेंटेंस लिखा है यहाँ पर, मंथली सैलरी ऑफ प्रियंका इज 10,000, इज इट डेटा और इन्फॉर्मेशन? ओनली ज्योति, ओके, अमलू हैज रिस्पॉन्डेड, कम ऑन, Vishali, Devang, Amin, Dimple, okay. Now this is information, perfect. Very good, Pranav, Ravi, everyone. Okay. So this is the difference between the two terms. Data is generally which is very raw in nature, which is just numerical figure or a text, which is not giving us any kind of knowledgeable content. But यहाँ पे ये sentence पढ़ के I can make out that this 10,000 is the monthly salary of Priyanka. There must be some employee in a firm named as Priyanka और उसकी ये monthly salary. So I am actually able to find out. So I am getting some information out of it, right? So इसीलिए इसको हम क्या rate करेंगे? Information. So information basically is, now check. Hello. How is it coming? Jyoti. Okay, now it's coming. Okay, I'll repeat. So information basically is a processed data. Processed data, जब तक मैं ये 10,000 में मैंने देखो ये processing नहीं की, I could not find out what is this 10,000. If I say roll number, if I say only 25, I don't know what is this 25 all about. It could be a roll number, it could be a seat number of someone, it could be just a number, it could be room number, it could be seat number, it could be anything, right? So जब तक हम data के ऊपर processing नहीं करते, it never changes into information. So that's a major difference. Slowly and steadily इस information को organize करने की जरूरत पड़ने लगी. What is the need of information? अब मैं आपके सामने एक data लिख रही हूँ. Just let me know what is it, okay? If I write,
Okay. Now I've written some information. Can you all see over here? What can you interpret out of this? अगर ऐसा कुछ डेटा आपके पास आता है तो what is it all about? ये क्या है? ये सब जो आप देख रहे हो यहाँ पे मैंने कुछ लिखा है. How will you differentiate? Is it information? Is it data? Is it what? Okay. Many of you are writing it's just a data. Okay. Yeah. Now I say that it's an information, it's not a data. Only thing is it's not being organized. कितने ऐसे बच्चे हैं क्लास में जो कॉलेज से आते हैं और आके you throw off your ID somewhere, you keep your bag somewhere, mismanaged रहते हैं, right? The data is not very, your things are not very organized at your place. तो क्या होता है मॉर्निंग में? Is there anyone in our class कोई ऐसा है कॉलेज से आता है और फाइनली what happens is I keep my things anywhere. जहाँ पे मेरा दिल किया मैंने रख दिया, बैग रख दिया, और जब सुबह याद आती है तो ऐसा लगता है oh shit, I'm not able to find my ID card, I'm not able to search my books on time. क्या होता है? Does anybody does that? कोई ऐसा है हमारी क्लास में जो बहुत अनऑर्गेनाइज्ड वे में रहता है? ओके, किसी का नाम नहीं लेता, अपना अपना बता रहा है. ओके, बी ऑनेस्ट दैट यू डू दिस, या ऐसा है हमारे साथ, आई जनरली डू दिस, ऐसा है क्या? तो बहुत अनऑर्गेनाइज्ड वे में रहता है तो क्या होता है, यू आर नॉट एबल टू रीच ऑन योर थिंग्स वेरी नाइसली. आप अपनी चीजें बहुत अच्छे से रिट्रीव नहीं कर पाते. मतलब जब मुझे जरूरत थी तो मुझे आईडी नहीं मिलेगा, जब मेरा पेपर है मुझे बुक्स नहीं मिलेंगी. ऐसा जरूरी नहीं है ज्योति, दैट्स नॉट राइट स्टेटमेंट. आई टोटली डिसएग्री. Okay, so thing is it depends of the family atmosphere definitely matters, and what is your psychological nature. किसी को बिखरी हुई चीजें बहुत अच्छी लगती हैं, किसी को they like neatness, they like cleanliness, and they arrange their things in a better way. Like you have a cupboard, in very general sense I'm saying, in a cupboard you just segregate your things in a proper way. Like this is my t-shirt column, this is my books column, this is my where I'll keep my all paperwork or something like that. So segregation is important, organization of information is important. अब यहाँ पर ये information ये देने का मतलब क्या था? It's not a data, it's an information where roll number of a student 12 whose name is Amit, whose stream is TYBCom, and उसके marks है किसी subject के 75. Similarly, we have 45 roll number student named Raja from SYBM, something like that. It's an information, it's not a data, but this information is not, in an organized way. So, जब मेरे को data retrieve करना होगा या manipulate करना होगा, it would be really difficult for me to, work on such kind of information. So there was the need to have a term, again another term which is called as database. Okay, so database kya hai? Database is basically a collection of your information, collection of your related records. Okay, collection of related records या related information आप बोल सकते हो. Generally we write, generally बच्चे data लिखते हैं, but I will suggest data generally is very raw in nature. So databases में हम क्या डालते हैं? What do we store in databases? So databases basically are collection of related information or related records which actually are stored in some fashion. जिस कुछ ना कुछ हम fashion में इस data को store करते हैं so that it becomes easy to retrieve, it can be processed faster, or it can be manipulated easily. Okay, so that's the benefit of your databases. Now databases को manage करने के लिए another term came into picture which is called as DBMS. That stands for Database Management System. It stands for Database Management System, which is a kind of a software solution which helps in
all your operations of your database, which helps in, तो यहाँ पर DBMS जो है ये हमें aid करता है. It is providing us a aid which is going to help us to manipulate the data that is stored in a database. हम easily उस data को access कर पाएं, retrieve कर पाएं. For that reasons we have DBMS. Market में बहुत सारे DBMS के softwares हैं हमारे पास, जैसे कि हम अभी सीखने वाले हैं MySQL, command line, right? How it is used basically to manage your database, right? Similarly, we have Oracle, we have DB2. There are many. Okay, so there are many in the market. These are all DBMS softwares which are helping us to maintain our databases. Okay, तो database का एक example ले लेते हैं, जो real life example है, शायद आप सबको पता होगा. आपकी class list, I think Kushal must be having class list with your roll numbers. Your अभी exams आ रहे हैं, you will have your seat numbers also with you. Okay, so roll number, when I have seat number, then I have your name, then I have some information about you. That is basically a kind of a database that I have. Okay, so collection of related information which is stored so that data, जिसको हम बोलते हैं organized data. Okay, so databases का utility क्या है? हमें organized चाहिए. क्यों organized चाहिए? ताकि हम easily retrieve कर सकें, store कर सकें, manipulate कर सकें. That's the main reason. Okay. Now I'm going to explain you some terminologies which are connected to. I'm stopping my share over here, which are connected to your databases. Database से कुछ terms connected है database के साथ. I'm going to tell you about that, and then we'll move on to MySQL. Okay, so let's first finish that. Okay, now as I said, DBMS, variety of DBMS softwares are there with us. Now before that, what were the ways just through this DBMS we are following? There were variety of ways, there were variety of data models that were followed at that time. Okay, बहुत सारे data models आए जिनको उन्होंने utilize किया. उनके बारे में बस आपको ब्रीफ, आई गिव यू सम ब्रीफ लुक आउट कि कौन कौन से डेटा मॉडल्स आए हमारे पास जो हमारे सिलेबस में है. ओके, एंड देन वी विल मूव ऑन टू करंट सिस्टम्स कि अब क्या यूज किया जाता है बेसिकली. ओके, सो आई एम शेयरिंग माय पीपीटी. Okay, so in this PPT, I have actually written few more lines about DBMS. What is exactly DBMS? Is a collection of programs that manages the database, the structure and controls access to the data stored in the database. So database में ऐसा नहीं होना चाहिए ना कि जो भी डेटा है वो सबके पास अवेलेबल हो. देयर मस्ट बी सम रिस्ट्रिक्शंस. ओके, कुछ रिस्ट्रिक्शंस हमें लगानी पड़ती है ताकि हम उस डेटा को कंट्रोल कर सके. इट शुड नॉट बी विजिबल टू एवरीवन, राइट? DBMS का काम है, ये तरह से सॉफ्टवेयर प्रोग्राम्स होते हैं जो कि डेटाबेस का स्ट्रक्चर मैनेज करने में, कंट्रोल करने में हेल्प करते हैं. Why do we need? As I said, ताकि हम easily एक better secure system पा सकें अपने डेटा को लेकर. We can enforce restrictions. हम integrating a secure concurrency मतलब होता है basically simultaneously बहुत सारे operations हमारे organizations में चलते हैं. तो organizations में simultaneously people want multiple views. The application wala, sales wala, they want another kind of data. So same time pe everybody can access it. So that is also possible with the help of DBMS software. Advantages की बात करें तो yes, improved data sharing is there. I believe it's easy because आप बहुत easily data share कर सकते हो. Generally, if it is in a centralized way, तो बहुत easily data manage हो जाता है. It is accessed nicely. Improved data security. Better data integration, minimized data inconsistency. Data inconsistency का मतलब होता है, for example, I have a data of a person. Let's take an example. हमारी क्लास में I think we have Devang with us. तो Devang ने suppose for example एक जगह पे Devang का data दिखा रहा है that he has taken admission in TYBCom. And दूसरी जगह पे like in the same database it is showing that he has taken admission in SYBAF.
So that leads to data inconsistency. Same person ka, how can we have a different admission status until and unless we allow that? So such kind of scenarios basically leads to your data inconsistency. यहाँ पे एक example लिया हुआ है which I'll explain you. Data inconsistency basically exists when different versions of the same data, different versions of the same data. तो जैसे मैंने अभी एग्जांपल लिया कि दिवांग हैज अप्लाइड, हो सकता है लाइक, बट हमारे यहाँ पे कोई रूल नहीं है, राइट, ऐसा हम मान लेते हैं दैट वी डू नॉट हैव एनी रूल दैट दिस पर्टिकुलर वन स्टूडेंट कैन हैव एडमिशन इन 2 courses. इट इज नॉट अलाउड, ओके. बट मेरे डेटाबेस में क्या दिख रहा है दैट he has taken admission in both. So such kind of data leads to data inconsistency. So data inconsistency exists when a company sales department stores a sales representative name as Bill Brown, and the company's personal department stores that same person's name as William G. Brown. Okay, or when the companies, तो यहाँ पे एक और हमने कंपनी से रिलेटेड एक एग्जांपल लिया है वेयर सेल्स डिपार्टमेंट ने एक पर्सन का नाम कैसे स्टोर किया है, बिल ब्राउन, और कंपनी के पर्सनल डिपार्टमेंट ने उसका नाम स्टोर किया है विलियम जी ब्राउन. दैट इज आल्सो डेटा इनकंसिस्टेंसी, इट्स नॉट मैचिंग. Or the company's regional sales office shows the price of a product is $45.95, और whereas दूसरी जगह पे नेशनल सेल्स ऑफिस में सेम प्रोडक्ट का प्राइस जो है वो ऐसा दिख रहा है. So such kind of data is called leads to basically data inconsistency. तो बिल्कुल तो रिमूव नहीं कर सकते, डीबीएम में पावर नहीं है कि बिल्कुल डेटा इनकंसिस्टेंसी रिमूव हो जाए, बट yes, definitely it can minimize the data inconsistency. Okay, improved data access is always there, improved decision making, increased end user. Disadvantages की बात करें DBMS की, तो cost factor is always involved. You need to invest, and you need to have high skilled personnel for that. So cost of maintaining your hardware, software and personnel is required. Management complexity की बात करें तो yes, database systems interface with many different technology and have a significant impact on our resources and culture. Okay, so management complexity is basically where everybody should be ready actually, right, to adapt to such complex system. It should not be like few people of the organization are ready to adapt to this kind of technology. Otherwise it is going to be a difficult task for each one of employee who is working for the company's objectives. Maintaining the third one is maintaining currency. So to maximize the efficiency of the database system, you must keep your system current. Current means latest, everything, every updation should be taken care immediately, and frequent updation is required. So this is all about your DBMS. It's just an overview. आपको पूरा रट्टा नहीं मारना है, ये मैंने actually आपकी बुक में से नहीं लिया है. You will have a simple language in your book. So please refer to your book. उसमें उन्होंने बहुत brief में एक एक दो lines दिए हुए हैं. Just read that once. Okay? आपको पता होना चाहिए अगर कुछ advantages, disadvantages के बारे में कुछ question paper में आता है. You should be aware what all DBMS is. Okay? Now moving ahead, this is also not part of your this thing. So what is a data model? So as I said, data model basically is सबसे पहले जब भी डेटाबेस मुझे मैनेज करना है या डीबीएमएस जैसे फंक्शंस यूज करने हैं या सॉफ्टवेयर इंप्लीमेंट करने हैं, वी शुड फर्स्ट नो आवर डेटा वेरी वेल, राइट, हाउ टू ऑर्गेनाइज दैट डेटा. सो डेटाबेस को डिजाइन करने से पहले वी नीड टू लुक आफ्टर कि मैं डेटा बनाने कैसे वाली, हाउ टू स्टोर माई डेटा. Okay, so it is basically a communication tool which actually says कि अभी data इस flow से जाएगा. So there were many data models that came into the picture. The very first one is hierarchical data model that came. It was developed in 1960 to manage large amount of data for complex manufacturing projects such as Apollo rocket that landed on the moon in 1969. So ये hierarchical model जो है 1960 में develop किया गया.
its basic logic structure is represented by an upside down tree. So ये hierarchical data model, it was very similar to your family tree. बचपन में आप सब ने अपना family tree बनाया होगा, store किया होगा. So teacher ने उस time पे family tree जैसा word दिया होगा, but it is actually representation of data in terms of hierarchy. Okay, सबसे ऊपर, like if I say hierarchical data model create करो हमारे college के लिए, what will you keep at the top? चलो जल्दी बताओ. अगर हम hierarchical data model बनाते हैं अपने college के लिए, what would be the structure? How will it look like? What would be at the top? मैंने एग्जाम्पल दिया अभी फैमिली ट्री का. फैमिली ट्री में वी यूजुअली हैव एट द टॉप पहले क्या आता है? ग्रैंड पेरेंट्स. दे आर द टॉप, दे आर द पेरेंट ऑफ दैट सेगमेंट. Okay, so grandparents, then you have your own parents, then you have you, then your further children, like that. So ऐसे this kind of format is called as hierarchical model, where you have the topmost branch. Yeah, डेफिनेटली दुरक्षा, परफेक्ट. सो आप प्रिंसिपल सर से स्टार्ट कर सकते हो, नहीं तो सबसे पहले व्हाट आई फील वी कैन स्टार्ट फ्रॉम द मैनेजमेंट. ओके, so we have at the topmost management who is going to give strategies to the principal. Principal further imparts it to vice principal. Vice principal further imparts it to HODs, coordinators. Then further it is being imparted to the class teachers. Class teachers further refer it to subject teachers. So such kind of data model was there earlier, but ये ज़्यादा चला नहीं. Again, it was not very, it was not able to handle all scenario of data. इसलिए this was not. So this is how it looks. So you have a parent segment, final assembly on the screen at the topmost branch. Then you have further branches, and then further branches you have different childs. Okay. हमें डिटेल में नहीं जाना है. You should be just aware of what is hierarchical databases. Okay. Similarly, we have network databases. Network databases का मतलब होता है where each branch, where each you can say segment of that data is connected to every other segment. आप यहाँ पर देख रहे हो 1:m लिखा है डायग्राम में. Can you all see that? Network model basically is where your connectivity is too high. जैसे कि इनवॉइस जो है वो सेल्स रिप्रेजेंटेटिव से भी कनेक्टेड है, कस्टमर से भी कनेक्टेड है, इट्स कनेक्टेड टू पेमेंट आल्सो, कनेक्टेड टू इनवॉइस लाइन आल्सो, इट इज कनेक्टेड टू प्रोडक्ट लाइन इनडायरेक्टली आल्सो. सो when you have large number of connectivity when you need, so at that time you basically go for network data model. Okay. ये इसलिए कुछ benefits हैं. Now, so then we came up with our present model, which is called as relational database model. Although इसी बीच में बहुत सारे models आए हैं, but this relational database model was introduced by E.F. Codd. ये पूछा जा सकता है आपसे पेपर में, so do remember that. So this relational model, which currently every organization is using, इसको हम short में बोलते हैं RDBMS. Do remember that. R stands for Relational Database Model in DBMS. Okay. तो नाउ ये रिलेशनल मॉडल क्या कहते हैं? ये रिलेशनल मॉडल जो है ये 1970s में किसने बनाया था? E.F. Codd ने बनाया था. एंड इट वाज बेस्ड ऑन रिलेशनल मॉडल फाउंडेशन इज अ मैथमेटिकल कांसेप्ट नोन एज रिलेशन. ओके, जैसे मैथ्स में देयर इज सेट्स, रिलेशंस, ऐसे कंसेप्ट्स हैं. उन कंसेप्ट्स के बेसिस पे इसको बनाया गया. Okay, now it is a very sophisticated relational database management system. Relational model is implemented. एंड ये है क्या बेसिकली एग्जैक्टली देखा जाए. सो RDBMS को एग्जीक्यूट करने के लिए और बेटर एग्जांपल अगर मैं आपको दूं तो यहाँ पर जस्ट गिव मी अ सेकंड, ये डायग्राम आ गया है. सो देयर दे हैव नॉट गिवन एनी this thing. Okay, मैं RDBMS आपको फिर से explain करती हूँ. RDBMS basically is based on relational concept. Now what is this relational concept all about? Okay, this relational concept is, just give me a second, I'll open the other PPT.
Okay, so let's start. Just share my PPT. So as I said, database is basically collection, organized collection of related information. DBMS जो है वो सॉफ्टवेयर है जो कि कंट्रोल करने में हेल्प करता है, सब चीजों को मेंटेन करने में। तो बहुत सारे डेटा मॉडल्स हमारे पास आए, जैसे कि हेरेडिटरी मॉडल जिसमें हम जनरली अप्स एंड डाउन tree kind of structure we usually follow. Network data model where we have a more of connectivity. The data should be connected with each other. So उसकी complexity reaching everyone. If you all remember, हमने mesh topology पढ़ी थी. It was quite similar to that each and every data should be connected to every other data. So that was quite complex in its nature, इसलिए ज़्यादा आया नहीं. So similarly we came to version of DBMS which is called as RDBMS, Relational Database Management System. So RDBMS की examples हैं ये सब, Oracle, MySQL, they are all RDBMS. RDBMS the example के लिए we have this table. Now for example यही जो मैंने अभी आपको data example दिया था white board number, the name of the student is there. Name of the student is there. We have class also, we have department also, we have number of subjects also. इस डेटा को पूरे के पूरे टेबल को हम क्या बोल देते हैं? We call it as relations. Okay, database is a collection of tables. Always remember that. तो database क्या है? database में बहुत सारे multiple tables हम create कर सकते हैं जिनको हम क्या बोलते हैं? relations. Right, so these relations further have cardinality ratio बोलते हैं हम, जैसे कि 1:many kind of relationship किसी डेटा का हो सकता है. So data is collection of tables called as relation. तो जब भी हम RDBMS की terminologies की बात करेंगे, so we will always talk about a relation. relation क्या है? This table को, ये database के अंदर जो भी है ये table, हम generally इसको table बोलते हैं क्योंकि हम Excel वगैरह यूज करते हैं तो हम इसको टेबल बोलते हैं, बट एक्चुअली डेटाबेस की टर्मिनोलॉजीज में इट इज कॉल्ड एज रिलेशंस. रिलेशंस क्या कंटेन करते हैं? दे आर कलेक्शन ऑफ रिलेटेड रिकॉर्ड्स. अब रिकॉर्ड क्या है? रिकॉर्ड बेसिकली इज अ रो. ये पर्टिकुलर रो अगर मैं सिलेक्ट करूं, ये ग्रे कलर जो आपको दिख रहा है स्क्रीन के ऊपर, दिस बेसिकली इज कॉल्ड एज अ रिकॉर्ड. रो वाला डेटा हॉरिजॉन्टल बेसिकली इज अ रिकॉर्ड ऑफ वन स्टूडेंट आई कैन मेक आउट, record of second student, record of third student, record of fourth student. So row we call it as record. Fields या columns इसको बोला जाता है. ये जो serial number है, this is basically called as fields. How many fields are there? कोई बता सकता है how many fields are there in this table or in this relation? How many fields are there? Very good, Jyoti. Perfect. So how many fields are there? Serial number is one field, name is one field, class is one field, department is one field, number of subjects is one field. So इसको हम क्या बोल देते हैं? Fields. Okay. We also call them as attributes. Attributes क्या क्या है? Serial number, name, क्लास, किस तरह का डेटा आप इसमें स्टोर कर रहे हो उनको हम एट्रीब्यूट्स बोल देते हैं. ओके, तो ऐसे कुछ टर्मिनोलॉजीज हैं जो आप हमेशा यूज करोगे, राइट? यहाँ पर नाउ देन वी हैव अ कंसेप्ट. DBMS में कुछ कीज यूज की जाती हैं सो दैट इट बिकम्स इजी. अभी हमने बोला ना एडवांटेज में कि बहुत इजीली आप डेटा रिट्रीव कर सकते हो, मैनिपुलेट कर सकते हो. तो कैसे मैनिपुलेट कर सकते हैं? सो फॉर दैट वी हैव सर्टेन अमाउंट ऑफ कीज विद अस. कौन कौन सी कीज है हमारे पास? लेट्स गो थ्रू दैट पीपीटी वंस. सो वी हैव सो मेनी कीज, बट हमें ज्यादा डिटेल में नहीं जाना है. यू शुड नो अबाउट फ्यू कीज. Okay, so DBMS has many keys. Primary key, we have candidate key, we have super key, we have alternate, we have many. Okay, so what are these keys all about? ये keys एक ऐसे attributes हैं, मतलब जो आप ये देखते हैं ना column का header, serial number, roll number, seat number, your name, your then whatever data you are putting on, your department name, they're all attributes. Okay, now ऐसा key, ऐसा आप ऐसा ऐसा एट्रीब्यूट
जिसको आप यूज कर सकते हो टू आइडेंटिफाई अ रो इन अ टेबल इज बेसिकली कॉल्ड एज अ की. ओके, नाउ ये कीज जो है ये हमें हेल्प करते हैं दो टेबल्स को रिलेट करने के लिए, हमें हेल्प करते हैं सो दैट हम दो टेबल्स को ज्वाइन कर सकें या यूनिकली आइडेंटिफाई कर सकें. इन दो टेबल्स में रिलेशनशिप कैसे होगा उसको मैं फाइंड आउट करने के लिए वी हैव कीज विद अस. ओके, जैसे एग्जांपल लेते हैं हम यहाँ पर. एग्जांपल में एज यू कैन सी व्हाट इज द डेटा ऑल अबाउट. व्हाट इज दिस डेटा ऑल अबाउट. पहले तो अपने डेटा को डेटाबेस में रीड करने की कोशिश करो. व्हाट काइंड ऑफ डेटा इट इज. इट इज सम एम्प्लॉय डेटा, राइट. हेलो एवरीबॉडी, आर यू ऑल देयर लिसनिंग? आर यू ऑल अंडरस्टैंडिंग? किसी को कुछ डाउट है अभी तक? ओके ओके, तो ये अभी सिर्फ बेसिक चल रहा है, ये सिर्फ थ्योरी है. ओके, अभी हम कोडिंग में जाने वाले हैं, डोंट वरी. सो ये बेसिक क्लियर होंगे तो आप कोडिंग इजीली कर पाओगे. दैट इज व्हाई आई एम स्ट्रेसिंग ऑन दीज टर्म्स. तो यहाँ पर एज यू कैन सी टेबुलर is there, that means a relation is being created where I have a data of an employee. Okay, employee ID है, first name है, last name है. Now two can have same name. आपको पता होगा आपकी क्लास में भी ऐसे बहुत सारे बच्चे होंगे जिनके नाम सेम हो जाते हैं कई बार, राइट. फर्स्ट नेम भी सेम हो, लास्ट नेम भी सेम हो, यस हो. बट क्या किसी एम्प्लॉय का आईडी सेम हो सकता है? नो. नो टू एम्प्लॉयज कैन हैव a same employee ID. So हम employee ID को क्या बोल देंगे? It is an attribute which can be used to uniquely identify my relation. Okay, so हम employee ID को use कर सकते हैं as my primary key. ओके, अंडरस्टूड. ऐसे एट्रीब्यूट जिनको हम यूज कर सकते हैं अपने रिकॉर्ड्स को आइडेंटिफाई करने के लिए या उनके बीच में रिलेशनशिप ढूंढने के लिए, उन कीज उन एट्रीब्यूट्स को हम कीज बोल देते हैं. किस तरह की कीज? जैसे कि द वेरी फर्स्ट वन इज कॉल्ड एज प्राइमरी की. प्राइमरी की पे जा रही हूँ मैं. प्राइमरी की बेसिकली इज द वन दैट आइडेंटिफाइज अ कॉलम or a group of columns in a table which helps us to uniquely identify every row in that table is called a primary key. This DBMS can't be a duplicate. The same value cannot appear more than once in a table. So ऐसा attribute जैसे मैंने अभी आपको दिखाया, let's give you an I'll give an यहाँ पर देखो एक टेबल दिया हुआ है जिसमें स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन है. स्टड आईडी इज अ स्टूडेंट आईडी, रोल नंबर, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, ईमेल. स्टूडेंट आईडी में उसका 1 2 3 किसी भी स्टूडेंट का आईडी सेम नहीं होगा. सो आई कैन एक्चुअली क्रिएट इवन रोल नंबर को भी मैं प्राइमरी की ले सकती हूँ. रोल नंबर भी किसी दो स्टूडेंट के रोल नंबर कभी भी सेम नहीं होंगे. तो ऐसी फील्ड जो यूनिक है अपने ऐसा ऐसा एट्रीब्यूट जो कि यूनिकनेस रखता है जिसको हम यूज करके आइडेंटिफाई कर सकते हैं, डेटा रिट्रीव कर सकते हैं बहुत इजीली, उस पर्टिकुलर एट्रीब्यूट को हम क्या बोल देते हैं? वी कॉल इट एज अ प्राइमरी की. ओके, सिमिलरली वी हैव अ टर्म कॉल्ड एज कैंडिडेट की. ओके, अभी कैंडिडेट की क्या होती है? ये कैंडिडेट की का एग्जांपल है मेरे पास. Now, in the given table, student ID, roll number, and email are candidate keys. क्यों? क्योंकि ये तीनों ही क्या करती हैं? तीनों ही uniquely identify कर सकती हैं. So all those attributes in a relation that can be used to identify, uniquely identify the student record is basically part of your candidate. Okay. Similarly, we have one more key in our syllabus which is called as foreign key. Okay, ये foreign key concept क्या है? जब भी foreign key basically data integrity preserve करने में help करती है. Data integrity का मतलब होता है, as you all must be remembering, data integrity का मतलब होता है data को alter ना कर पाए. Extra बाहर का कोई बंदा आके मेरे data को alter नहीं करना चाहिए. So for that purpose, we usually have foreign keys concepts. Foreign key basically किस लिए use किया जाता है? Now, foreign key concept क्या है? As you can see in this diagram,
we have two tables, two relations. One is called as teach and the other one is called as department. Okay, so यहाँ पर in this table, foreign key in department code to the teacher name, we can create relationship between the two tables. Right, देख रहे हो यहाँ पर एक ये table है just which is teachers का department code and teachers का this thing, department code, department name, teacher ID, teacher का first name, last name. There is another table we have. Similarly, we have another table where we have teacher ID, department code, first name and last name. Okay, तो यहाँ पर relationship अगर देखा जाए, foreign key concept क्या है? अब यहाँ पे teacher ID and department code would be unique in their nature, so they are actually candidate keys. But यही इसी teacher ID को या department code को अगर मैं किसी और table में use करती हूँ to identify my data, then it will be called as referential integrity and the key will be called as foreign key. Okay, I repeat, ये क्या है basically? This is a same column or a same attribute which is present in one table and is also referring to any other table. दूसरे table में भी present है, just to uniquely identify each record of that table. Such attributes basically are called as foreign keys. Okay, so this much is there for your theory. Moving ahead, we have SQL. SQL एक तरह का क्या है? It's a computer language which is used to manage and interact your data. मैं एक छोटी सी मेरे पास वीडियो है. I'm going to show you that immediately ताकि आप लोगों को help हो. अभी के अभी हम ये theory खत्म करेंगे तो हम practical कर पाएंगे quickly. Practical के लिए मैं आपको एक link भेज दूंगी. You can actually do practical on that at your own place. Okay. Are you all able to see that? Okay, I'll just play it quickly. This tutorial series on SQL and database. But before we learn about database, let's understand what is data. In simple words, data can be facts related to any object in consideration. For example, your name, age, height, weight, etc. are some data related to you. A picture, image, file, PDF, etc. can all be considered data. Now, what is a database? We already know what data is, but this data could be random. A database is a systematic collection of data. Since the data in a database is organized, it makes data management easy. What is a database management system? DBMS. Database Management System, or DBMS, is a collection of programs which enables its users to access a database, manipulate data, and help in the representation of data. It also helps control access to the database by various users. Let's discuss a few examples. An online telephone directory would definitely use Database Management System to store data pertaining to people, phone numbers, and other contact details. Your electricity service provider is obviously using a DBMS to manage billing, client-related issues, to handle fault data, etc. Let's consider the Facebook.
It needs to store, manipulate, and present data related to members, their friends, member activities, messages, advertisements, and a lot more. We can provide countless numbers of examples for usage of DBMS. Database management systems are not a new concept, and as such had been first implemented in the 1960s. Charles Bachman's Integrated Data Store, or IDS, is said to be the first DBMS in history. With time, database technologies evolved a lot, while usage and expected functionalities of databases have been increased immensely. Types of DBMS. Let's see how the DBMS family evolved with time. The following diagram shows the evolution of DBMS categories. There are 4 major types of DBMS. Let's look into them in detail. Hierarchical. This type of DBMS employs the parent-child relationship of storing data. This type of DBMS is rarely used nowadays. Its structure is like a tree with nodes representing records and branches representing fields. The Windows registry used in Windows XP is an example of a hierarchical database. Configuration settings are stored as tree structures with nodes. Network DBMS. This type of DBMS supports many-to-many relationships. This usually results in complex database structures. RDM Server is an example of a database management system that implements the network model. Relational DBMS. This type of DBMS defines database relationships in forms of tables, also known as relations. Unlike the network DBMS, RDBMS does not support many-to-many relationships. Relational DBMS usually have predefined data types that they can support. This is the most popular DBMS type in the market. Examples of relational database management systems include MySQL, Oracle, and Microsoft SQL Server. Object-oriented relational DBMS. This type supports storage of. So I'll stop the share, everyone. I hope this much is clear to everyone. इतना basic सबको पता चल गया है अभी terminologies क्या use करते हैं हम कैसे करते हैं. So in the next class we will definitely start with how to make a database. एक database बनाते कैसे हैं और table कैसे define करेंगे उस database में. We are going to work on that. Okay. So I'll just share the attendance link with you.